Sen uyumadın mı? Yatacağım birazdan. Bir şey soracaktım sana. Yarın erkenden çıkacağım da bana ihtiyacın var mı? Zeynep'le Isparta'yı mı dolaşacaksınız? Yok, Zeynep'le değil. Kiminle? Kızım, sen bugüne kadar benden bir şey saklamadın ki. Hayır, saklamadım. Ben de sana o yüzden yürekten güveniyorum. Yani gidebilirim. Belli ki Toprak sağlam çocuk. Karakterli, düzgün. Alimden zalim, zalimden alim doğar diye boşu boşuna söylememişler. Onunla görüşmene itirazım olmaz. Adımıza halel getirecek bir hareket yapmayacağını bilirim. Şüphen olmasın baba. Sen yarın git. Ama tek bir şartla. Ne istersen. Ailesinden uzak duracaksın. Tamam, şimdi geçmiş geçmişte kaldı falan diyeceksin ama değil. Annene yaptıklarını artık öğrendin. Yani annenin mezarı, gerçek babanın kim olduğunu saklamam hep bunun yüzündendi. Atabeylerden mümkün olduğunca seni uzak tutmak istedim ben. Merak etme. Hepsi aklımda. Tamam. Çok geç kalma, beni de merakta koyma, tamam mı? Tamam. Size dünyanın en mükemmel babası olduğunuzu söyleyen oldu mu hiç? Ha, ben söylemiştim. Oh.